geutanyoe bisa berjumpa kembali dalam suasana zikir Maulid bersama, yang mana hal nyoe tertunda selama 2 thon, yaitu selama Covid. Alhamdulillah, ateueh nikmat Allah, pada malam yang berbahagia nyoe geutanyoe kembali lagée biasa lom. Adapun maulid yang tabaca malam nyoe adalah Maulid Barzanji nama jih. Maulid Barzanji nyoe adalah karangan Said Ja'far Al-Barzanji. Barzanji meunyoe jinoe ikheun daerah Turkistan atau woe dalam wilayah Baghdad atau Irak. Beliau keturunan dari kalangan ulama-ulama yang saleh, wara, dan keramat. Bahkan pendidikan dasar beliau nyan geucok dari ayah. Kemudian baru beliau nyoe berhijrah, hijrah, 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 dan akhirnya menjadi mufti kota Madinah. Kemudian Said Ja'far Al-Barzanji nyoe, di samping gobnyan terkenal dengan kealiman, juga beliau terkenal dengan kepemurahan. Beliau cukup pemurah. Beliau nyoe hanjeuet neukalon ureuëng gasien, hanjeuet neukalon ureuëng susah. Bahkan siap berkorban segala harta yang beliau punyai demi memberikan kepada orang yang membutuhkannya. Nyoe di antara sifeuet-sifeuet beliau nyang tabaca malam nyoe. Bak thon 280, bak thon 580 Hijriah, Sultan Salahuddin Al-Ayyubi membuat pengumuman, nyan thon 580 Hijriah, membuat pengumuman yang disebarkan ke seluruh pelosok Timur Tengah. Peue pengumuman jih? Peugét sayembara rayeuk, perlombaan untuk tumuléh seulaweuet keu Nabi nyang leungkap dan dengan bahasa nyang cukup lagak, nyang cukup mangat tabaca. Kemudian, alhamdulillah, watée nyan perlombaan nyan geupeuduek di kota Madinah. Yang menjadi juara satu hasil karangan terbaik yang menyangkut dengan selawat Nabi adalah Said Ja'far, yang mana hasil karya gobnyan nyang keuh kitab nyang insya Allah tabaca tadi. Gobnyan menjadi pemenang juara satu watée nyan. Kemudian, thon 583, karena watée nyan seumangat ureuëng Islam deungon na kitab Said Ja'far nyoe itamong rata peulosok tu. Sementara watée nyan, Masjid Baitul Muqaddas nyang na di Palestina teungoh dalam cengkraman ureuëng kafé. Teungoh dimat lé Yahudi dan Nasrani dan lé Eropa. Jadi, salah saboh trik daripada Sultan Salahuddin Al-Ayyubi untuk kembali membangkit semangat ureuëng Islam watée nyan, kitab Barzanji nyoe geusebarkan rata peulosok, pat-pat teuh na ureuëng Islam geukirém kitab nyoe mandum. Alhamdulillah, beureukat kitab nyang tabaca malam nyoe, thon 583, Masjid Palestina Baitul Muqaddas berhasil geukuasai lom lé ureuëng Islam sampai uroe nyoe. Walaupun uroe nyoe ipeu karu. Tapi secara tidak langsung adak uroe nyoe pun mantong dalam cengkraman ureuëng Islam. Maka, dan di dayah jameun keu jameun ayah dayah Aceh, asai 12 Rabiul Awal geubaca Barzanji. Mungkin nyoe keuh kisah keunang-keunangan, karena cuma lhée thon dari 580 Hijriah, beliau mendapatkan juara satu hasil karya terbaik, 583, timbul lom seumangat para pemuda nyang luar biasa, sehingga pat-pat nyang meurumpok kafé mandum jiprang, dan akhirnya pada masa nyan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi berhasil geucok lom keumbali Masjid Baitul Muqaddas. Nyoe keuh sepintas lagée keu teupeu. Kemudian, juga Sultan Salahuddin Al-Ayyubi nyoe hayeue. Kon hanya nyoe geupeugah sayembara. Juga beliau geupeugah pengumuman di tiep-tiep gampông watée nyan, nyang di bawah pemerintahan beliau untuk peugét khanduri Maulud, untuk peugét khanduri paih bak malam 12 Rabiul Awal. Maka nyang na di Aceh secara khusus dan di Indonesia secara umum, tiep malam 12 Rabiul Awal teutap geupeugét Maulud bacut. Nyan mantong ata instruksi Sultan Salahuddin Al-Ayyubi jameun. Peugét Maulud. Dan akhirnya berita nyoe troh u gampông-gampông. Setiap gampông-gampông nyang na di Timur Tengah dan di bawah kekuasaan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, malam 12 Rabiul Awal nyan cukup meriah. Setiap rumoh na baca seulaweuet, na khanduri. Setiap rumoh na baca seulaweuet, na khanduri. Akhirnya berita nyoe trohlah bak sidroe saudagar kaya. Cukup kaya. Ban geudeungoe troh berita dari Sultan Salahuddin Al-Ayyubi untuk peugét Maulud bak malam 12 Rabiul Awal, uroe keu-11 Rabiul Awal geujak droe geujak beulanja. Sementara gobnyan ureuëng kaya raya inan. Beuhai na ajudan, na supir pribadi, na ini, na itu, tapi hana geujak droe. Bak jalan watée geujak droe gobnyan meureumpok ngon ureuëng. Ikheun lé ureuëng, "Hai Pak, keupeue neujak beulanja keudroe neuh? Pakon hana jak beulanja bak awak nyoe mantong, droeneuh keu ureuëng kaya, hana pantas lé na tijik manok potong, basa geutanyoe manok koneng, boh manok Australia." Ha, itu sabab meunyoe Maulud daerah nyoe hana that jih-jih, hana that meuhayeu-hayeu. Meusé meunyoe manok potong nyan nyang yum, nyang gét sehat bacut, yum 15 ribée sikilo. Nyang geulakée nyang ka sakét-sakét lé nyang yum 5 ribée mantong sikilo. Meuka limiet nyoe pajoh tinggai. Geujak geujak beulanja keudroe geuh. Geukheun gobnyan, "Ilôn lôn beulanja keudroe lôn nyoe demi karena cinta lôn kepada Rasulullah. Ubena harta nyang ka lôn miliki uroe nyoe, seandai jih hana Rasulullah, hana harta nyan. Bahkan lôn sendiri hana." Tieb-tieb thon gobnyan geumeukhanduri keu ureuëng sampéng rumoh droe wie dan sampéng rumoh droeneuh. Geujak kalon. Maka geutanyoe, malam 12 Rabiul Awal atau uroe 12 Rabiul Awal, paleng kureueng saboh rumoh droe wie dan saboh rumoh droe uneuen teupajoh bu cok uroe rumoh teuh. Nyang paleng kureueng. Meunyoe rumoh droe wie pih, sabab ladôm teuk. Meunyoe ureuëng ka muphom surah kan meuawai nyang khanduri. Bak jalan meureumpok, itu na jak bak gobnyan, na undang gobnyan, nyang jak bak gobnyan, na undang gobnyan. Ka keuh jak teuka sapo? Lheueh tajak reudeh tapajoh ala kadar, ureuëng jih jak runoe pajoh ala kadar. Ka geupeugah khanduri lé saudagar kaya. Na padub-padub thon gobnyan peugah meukhanduri, dan pada saboh saat gobnyan geucuba lé Allah deungon miskin nyang luar biasa. Cukup brat gasien. Sehingga lam brat that gasien, uroe keu-10 Rabiul Awal geuklik. Hana teubiet tawoe, aneuk ka raya geuklik, hana teubiet tawoe. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Pakon neuklik, Bang?" Nyoe basa geutanyoe, "Pakon neuklik, Bang?" "Peue neuklik kareuna geutanyoe udeb seulama nyoe tapajoh ala kadar apa adanya? Peue neuklik kareuna seulama nyoe geutanyoe hana lé tarumpok duek moto, hana lé pulan, hana lé puléh? Lôn siap udeb sebagaimana siap udeb kaya ngon droeneuh, dan lôn siap udeb miskin ngon droeneuh. Peue nyang neuklik teuma?" Geukheun, "Hai peurumoh lôn, lôn klik kon kareuna nyan. Lôn klik lôn teuingat lôn keu Rasulullah. Eunteuk malam Rasulullah hana neujak lé bak geutanyoe pakri. Meunyoe harta, wahai peurumoh lôn, uroe nyoe hana singoh na. Singoh na lusa na. Hana susah lé lôn keu harta, tapi keu Rasulullah nyoe pakri. Soe gantoe keu Rasulullah?" Kheun peurumoh, peurumoh geuh that akai. Ha. Meunoe bang, mantong. Neupeuidin lôn, lôn korbankan jiwa lôn, lôn jak seumeurah bak rumoh gob. Lôn jak peutimang aneuk gob jeuet keu babu rumoh gob. Keumudian gaji jih cok watée akhé thon singoh. Ngon péng ubé na nyang meurumpok nyan takhanduri mulod thon ukeue. Bahkan sithon barô sép péng, sabab neuri ôn khanduri beureukat. Geukheun lé lakoe, "Bék. Bék. Ilôn hana idin seandai jih gata nyoe beukeureuja bak gob. Bah lôn mantong keureuja daripada droe keuh." Rupanya aneuk ka bunoe ka ideungoe ayah peugah haba ngon mak. Ibeudôh aneuk nyan mandum-mandum, likot pintoe iteubiet mandum ramé. Ramé. Na meulimong ka raya, ka itulak moto tronton. Leubeh raya badan nyan. Ha. Iteubiet. Bapak, mak, bah kamoe mantong beukorban. Kamoe ingin si Rasulullah lam rumoh kamoe, kon droen mantong. Bah kamoe nyoe di akalan mantong patot na ureuëng kaya neutawarkan kamoe, peusaboh rumoh ureuëng kaya sidroe kamoe, deungon peurjanjian cok gaji jih sithon. Ubé na gaji, kamoe siap takhanduri mulod malam 12 Rabiul Awal thon ukeue, walau hana tapajoh makanan sapeue. Nah, nyan, idroen nyang na inoe, nyang na aneuk inoe ka reuek-reuek badan bacut, hana si santri. Meunyoe santri ka peugah alasan tinggai lakée idin woe gampông, jak peugah jak keureuja bak gob, peugah mulod thon ukeue. Nyoe nyang jamaah-jamaah nyang mantong muda, nyang mantong na ureuëng chik, nyan harôh siap beukorban. Ka keuh akhé buet singoh bapak ngon mak, nyoe nyang lôn ceurita nyoe kisah sekitar thon 581 atau 582 Hijriah. Geuba aneuk nyan meulimong droe nyang reuek-reuek nyan. Setiap na ureuëng kaya geutamong tawarkan, na peureulée peubantu rumoh nyoe. Nyoe pat na aneuk lôn. Na meurumpok bak rumoh ureuëng kaya saboh geutamong geupeusilahkan. Peureulée. Tapi kamoe nyang jeuet meupakék nyang nomor sa nyoe, nyoe raya badan bacut nyoe lawan lôn. Nyoe peue keureuja bak gob, igeureutak ka hana mampu. Bak jak reman keudeh, dikeunong geureutak dua goe ka pingsan. Nyoe mantong inoe, saboh. Nyang peuet droe teuk geutawarkan di seluruh daerah teumpat tinggai saudagar kaya bunoe meusidroe hana soe tueng, nyang keusidroe hana soe tueng nyang raya badan nyoe bunoe. Peugét peurjanjian, peue keureuja raya badan nyoe? Agam jih memang, irhah bajée, ipeugleh bak kurma, keubun kurma, ipot boh kurma iba u pajat, ijak beulanja watée beungoh, iseumanoe aneuk ureuëng kaya nyan dan dirhah ék-ék. Leungkap. Nyang keureuja. Geukheun lé ayah, geukheun lé aneuk bak ayah, "Ayah, mak, ci ayah peugah ngon mak bak po rumoh nyan. Kiban peusyaratan jih, bék kapeugah kah mantong nyan." Ayah ngon mak nyoe han itheun até untuk geupeugah, hai kareuna bunoe hana cok gaji bacut pih, cok gaji thon ukeue. Ikheun lé aneuk nyan, "Hai bapak, meunyoe ka neuteurimong lôn keureuja inoe, syarat saboh sagai, bék neujok gaji keu lôn meunyoe kon bak tanggai 10 Rabiul Awal thon ukeue." Teukeujot ureuëng kaya nyan. Karab maté gari golom na meurumpok ureuëng keureuja nyang lagée nyan. Nyang kana na ureuëng keureuja, kalau keureuja ka lakée péng pinjaman. Nyan nyang biasa. Kalau keureuja ka lakée péng pinjaman, kalau keureuja lakée péng pinjaman. Watée paih, watée keureuja ka demam geuh. Demam beutôi sibuleuen, padahai kalau ureuëng keureuja laén ni tengok. Nyan nyang na. Ka keuh woe lah. Tanggai 10 Rabiul Awal thon ukeue iwoe aneuk nyoe. Jipuwoe péng 10 dinar. 10 dinar tu. Hana le 10 dinar. Berarti nyang basa geutanyoe 16, waduh, dua je, dua lom. 3,3 meunyoe dinar padub? Kan? Padub dinar wajéb meuh? Padub? Meuh, meuh. 13 miskal, padub? 20 miskal. Nyoe hana troh 20 miskal pih. 10 dinar. Icok trok rumoh, ijok bak mak ngon ayah. Ayah, mak, nyoe pat péng. Ayah meukhanduri ngon mak, pokok jih aneuk laén ka duek mandum. Pokok jih geutanyoe tameuseulaweuet, talakée doa bak Allah beutroh Rasulullah teumalam keunoe. Taundang ureuëng biyeu uneuen. Ka keuh jak beulanja aju singoh. Seunang that-that. Jak bloe aju singoh peue nyang patut meurumpok. Bloe sie sikilo, peue nyang patôt lah geubloe mandum. Ha. Óh lheueh nyan jak kalon teuk lagée biasa ureuëng sampéng rumoh rot wie dan rot uneuen. Meusidroe hana toe, hana soe tem jak. Pakon? Karena geuhnyan ka gasien. Maka biasa geutanyoe meunyoe gasien hana soe rara biasa, meunyoe kaya cukup ramé soe rara. Hana soe jak. Jak undang rumoh jih hana ijak, jak undang rumoh jih hana geujak. Dalam peutimbangan ureuëng nyan peubuet tajak keunan dak pajoh batée. Pat péng nyan, éh mantong. Sidroe awak mita péng. Akhé buet jak keu Simpang Lhée. Kana sirigét nan roh jak. Trok ureuëng Simpang Lhée pih leubeh mong malu sirigét lom, bahai. Ideh pu bi geupeugah pu tapajoh, pajoh terasi. Sapeue that, jak lom keudeh Lhok Baniet jak, meusidroe hana soe tem jak. Lam hana soe tem jak nyan meusidroe pih. Meureumpok ngon saboh rombongan. Nyoe ka geujak mita nyoe basa geutanyoe untuk ureuëng jitem pajoh bu rumoh, dua nyang jak. Dua ngon peurumoh geujak. Na geujak ka ilang salama. Nyoe basa geutanyoe. Na nyang dilecehkan, na nyang dikeunyoe, na nyang dikeunjeh barang apui kheun. Trok keudeh lam salama, meureumpok seurombongan ureuëng meusurban geupakék bajée putéh. Nyang sidroe surban ijo ngon ija ridak ijo. Nyang sidroe, nyang laén putéh mandum serba tampilan putéh. Pakon di acara meuzikir kan sering bajée putéh geupakék lé ureuëng. Ha. Tapi nyang kon wajéb. Geutanyoe sabab kon bak kesi, nyang penting até jih. Maka ilôn watée na tapeugah acara hantom lôn peuwajéb pakék pakaian, sayang keu jamaah. Nyoe meusti pakaian beuputéh keudeh. Beuitam keudeh, beuijo keudeh, beukuneng keudeh. Nyan ladôm na nyang paké ngon lakoe gara-gara beuna jilbab nyan. Kiban cit asai ka teutueng aurat jak aju hana masalah. Kadang-kadang bahkan beda-beda makin lagak. Ditaeu blah deh, meunyoe ka keudeh warna itu, ka keudeh, ka meudeh, ka keudeh. Lagak aju warna nyang putéh mandum kon lagée uroe. Hana malam. Ka keuh meureumpok ngon ureuëng nyan. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku-teungku," geukheun, "i kamoe na meupeugét khanduri mulod di rumoh. Miak kalon ureuëng meusidroe hai tem pajoh khanduri mulod. Neumeulangkah bak rumoh kamoe jeuet meupajoh khanduri mulod." "Jeuet," geupeugah. "Pat rumoh?" Peugah di rumoh. Ka keuh jak. Jak aju ngon tapak sama-sama, sambilan jak nyan, di rombongan bunoe geuh meuseulaweuet mandum. Mandum seulaweuet teungoh jak. Cukôp seunang até geuh. Seunang até peurumoh teuharu wan teuklik peurumoh ngon lakoe bak jak meuseulaweuet keu Rasulullah. Meuseulaweuet makin rayeuk su, makin rayeuk, makin karab troh rumoh, makin rayeuk su laju meuseulaweuet. Troh tamong lam rumoh, geutamong mandum ureuëng nyan. Geumat mandum hidangan, geupeursilakan geupajoh, geumat geubuka sagai hidangan mandum. Lheueh geubuka geutôb lom. Hana geupajoh. Ka meuriweueh até ureuëng po rumoh, ma meusidroe hana tapajoh. Geujak geuteubiet dari geusalam, geucom jaroe memang lé po rumoh, geucom jaroe mandum jamé bunoe. Geucom jaroe, geusalam mandum geucom jaroe. Geuteubiet dari rumoh kira-kira na 10 meter, geuteubiet gadôh, meusidroe hana tinggai. Gadôh jijak hana mo, tinggai dua droe sagai. Dua droe sagai tinggai. Nyang dua droe bunoe jak meusigoe ngon ureuëng nyoe, lé ureuëng nyoe gadôh laju hana mo. Ban geupaleng keu geukalon lam rumoh, geukalon di kateuk hana lé tinggai dua droe. Dudoe ureuëng dua droe nyoe geujak, geupeutoe po rumoh. Bahagia that gata, geupeugah. Nyan nyang surban ijo, bunoe peunampilan ijo, nyan droe Rasulullah langsung treun. Nyang di sampéng Rasulullah nyan para malaikat mandum. Lôn teumasok malaikat. Ureuëng nyan geulakée idin leubeh awai kareuna geunak jak saweue rumoh laén nyang na peugét khanduri mulod. Alangkah beurbahagianya gata udeb dalam donya nyoe, geujak Rasulullah bak gata. Nyan tanda ikhlas that peugét khanduri mulod keu Rasulullah. Maka droen malam nyoe nyang ikhlas neuba khanduri keunoe, insya Allah meureumpok syafaat Rasulullah teungoh di Yaumil Mahsyar. Bahagia that. Mang geutanyong, meuhana geupajoh gob khanduri lôn. Nam deh. Nyan barô teuingat po rumoh, memang na sidroe bunoe nyang meusurban ijo. Tapi bunoe kan mang geucom jaroe mandum, mandum geucom jaroe. Maka nyan teungoh geupeuleueh, nyan seujarah nyan teungoh geupeuleueh bahwa Nabi nyoe udeb. Udeb Nabi. Hana meuninggai Nabi, udeb, hana wafeuet Nabi. Nyan teungoh geupeugah nyan. Neujak ngon malaikat neujak saweue rumoh-rumoh ureuëng peugah seulaweuet. Geutanyong, "Man bunoe hana geupajoh khanduri gob bak lôn?" Ka lheueh geupajoh. Eunteuk neupareksa di kamoe woe. Lôn malaikat Jibril. Lôn malaikat Jibril, nyoe ngon lôn malaikat cit. Ilôn neutinggai lé Rasulullah inoe. Nyoe sateue ilôn neutitop ureuëng nyoe neuyue, neutinggai lôn lé Rasulullah neuyue bi peunjelasan keu droeneuh mangat bék weueh até neuh. Droeneuh akan udeb beubahgia, aneuëk droeneuh mulai singoh hana lé keureuja bak gob. Mulai thon ukeue sampoe uroe kiamat, sampoe droeneuh na umu, droeneuh insya Allah jeuet neumeukhanduri mulod bubé raya, neubri raseuki lé Allah. Baroesa gasien droeneuh memang neucuba lé Allah, dubna seutia droeneuh keu Nabi. Lheueh peugah haba nyan, geuhôi peurumoh geuh, bah geukalon hana lé bandua droe ka gadôh. Malaikat geutamong dalam geuklik ubé raya nyan. Geuklik mandum, klik mandum, teuharu that-that. Geuhôi na agam bunoe, geuhôi geupeusapat mandum. Na ubeueh na memang, pakon makanan hana geupajoh. Tapi geupeugah ka lheueh geupajoh, tapi hana mungken bak geubuka tok. Rupanya ka geupareksa. Rupanya setiap hidangan mandum ka jeuet keu méuh. Nyang manok potong ka lam méuh, méuh manok potong. Nyang bu ka méuh bu. Nyang keurupuk méuh keurupuk. Dumpeue-dumpeue ka jeuet keu méuh mandum rupanya. Geuklik geuucapkan syukur keupada Allah Subhanahu wa Taala. Dudoe ka meugah nyan, sehingga beurita gobnyan troh Rasulullah, meugah troh bak Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Sehingga lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neukirém pasukan keunan untuk jaga rumoh nyan. Kirém pasukan tapi tiep malam, saboh kodim kirém, nyoe bahasa geutanyoe. Jaga nyang Polres, nyang awak kodim nyoe jaga tapi. Di ureuëng nyang sampéng rumoh jih, nyang miyueb uneuen, nyang ka peugah-peugah bak gob. Nyang kuto teuram deungon ureuëng nyan. Ayah lôn, ayah nyan na jak-jak teuh di rumoh. Hai meujak-jak, nyang mantong udeb ka mantong meujak-jak, nyang ka maté baroe hana meujak-jak lé. Nyang ka toe seureurak. Tapi, kareuna nyoe ureuëng gét até, setiap tahun lom seuteulah nyan, sabe geukhanduri mulod dan sabe geuundang di sampéng rumoh dan geujok seudeukah. Kareuna méuh nyan nyang geujok lé Allah Taala meulalui Nabi geutanyoe, seb geupajoh sampoe keuturonan. Bahkan sampoe jinoe meunyoe mantong na keuturonan geupeugah lam taréh nyan, mantong jeuet geupajoh lé keuturonan, nyan méuh nyang geuba lé malaikat bunoe. Maka kaum muslimin nyang dirahmati Allah, malam nyoe marilah geutanyoe nyang peurtama nyang na tameukhanduri ala kadar. Nyoe awak dayah na meukhanduri péng 5-5 ribée sapo. Geubloe bu prang, alèh beubina meurumpok prang ôn. Geubloe bu prang. Man talakée doa bak Allah, seumoga péng geutanyoe 5 juta nyan beuneugantoe ngon méuh lé Allah Taala. Teugantoe keu ureuëng chik geutanyoe ngon méuh, nyang dan deungon méuh nyan keuh ureuëng chik geutanyoe mudah dalam membiayai geutanyoe untuk tinggai di dayah. Kemudian nyang keudua, droeneuh para jamaah nyang na neuba makanan ala kadar deungon até nyang cukup ikhlas, seumoga makanan droeneuh neugantoe ngon méuh lé Allah Subhanahu wa Taala. Beuneubi pahala lagée pahala méuh, beumeunan mulia pahala. Kemudian nyang keudua, takasat deungon tameuseulaweuet nyoe, seumoga geutanyoe beupanyang umu, beubeureukat umu, dan beugadôh sigala peunyakét-peunyakét nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Hanya sekian, leubeh dan kurang lôn lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.